Aduh, adem di mana ya? Panas banget ini, ya Allah. Puyeng banget, mana banyak banget kondangan ini, pusing ngadu sama siapa. Wah, sedikit. Ya, kita lihat. Motor kenapa ya dibawa, nggak enak banget tadi. Masa gua kudu ke bengkel cepet lagi dong. Oh, coba ya. Bang, adem gua. Ya, siapa? Biasa, ini Apa? Jalan gua puyeng banget ini, nggak punya duit. Balik kondangan banyak banget. Lu wae. Mana tuh kondangan banyak, kagak puyeng pala. Amplop kosong cuma makan. Lu dari mana? Terus balik kondangan. Iya, enak gitu. Iya. Rada mangsek perut ya, kena kenyang mah. Nah, ada duit gocap tuh. Lumayan buat kondangan. Gue punya ide nih. Ha. Apa? Duit siapa itu goceng? Duit lu bukan? Oh iya, itu duit gua kayaknya ada. Ah, gua bayar dulu ya, gua lupa. Bukan bayar tadi. Ya, Iya. bayar dulu ya. Iya. Hapus.